Видза оланныд! Веськыд эфирын тіянӧс чолӧмалӧ «Талун» программа, студияын Константин Куратов. Республика талун колльӧдіс Нина Нестероваӧс. Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн исполкомӧ пырысь да Каналан Сӧветын оланпас гижан да меставывса ас веськӧдлӧм кузя комитетӧн веськӧдлысьлӧн олӧм орис декабрь 21-ӧд лунӧ. Сьӧкыда висис. Тайӧ лунъясӧ республикаӧ быдлаысь локтісны шогалана кывъяс. Эз сӧмын мукӧд регионъясысь, но и суйӧр сайысь. Нестероваӧс тӧдісны эз сӧмын веськӧдлысь да политикӧн, но и история туялысь, финн-угор ӧтмунӧмын водзмӧстчысьӧн да чужан ас му вӧсна тӧждысьысьӧн. Тані позьӧ гӧгӧрвоӧдны сійӧс, мый выльлунӧ сы мында йӧз локтісны асьныс, медым петкӧдлыны пыдди пуктӧм да висьтавны рӧдвужыслы шогалана кывъяс. Наша Нина Александровна. Человек кроткий, человек удивительной судьбы, человек, который никогда на жизнь не жаловался, человек, у которого всегда было свое мнение. Она знала, что нужно народу, что нужно республике. И она умела и постоять, и умела защитить, невзирая на то, что была просто женщиной. Просто хрупкой, слабой женщиной. Но обладала удивительным свойством человека сильного и в нужный момент умеющего взять ответственность на себя. Нина Нестерова кыпӧдчис сиктса велӧдысьсянь велӧдан министрӧс вежысь да госслужба академиялӧн ректорӧдз. Локтысьяс пасйисны, мый сійӧ вӧлі зэв писькӧс мортӧн, радейтіс чужан Коми му, вӧліс веськыд да мӧвпалысь, кужис разьны весиг медся сьӧкыд мытшӧдъяс. Та дырйи быд тшупӧдын сійӧ вӧліс ас мортӧн. Нину Александровну знали в каждом отдаленном населенном пункте нашей республики, в каждом селе и деревне. Самые добрые отзывы приходили об этом депутате в Государственный совет. Ее любили, ее ценили, ее уважали. Очень трудно говорить. Сегодня, когда мы прощаемся с Ниной Александровной, конечно, мы оставляем в памяти все самые лучшие моменты, все самые яркие моменты общения, взаимодействия и сотрудничества. Коми йӧз казьтылісны да колльӧдісны Нина Нестероваӧс чужан кывйӧн. Сійӧ унатор вӧчис коми видзӧм да дорйӧм могысь. Рӧдвужыс шуисны дзебны общественнӧй уджалысьӧс чужан районын, Кӧрткерӧссянь неылын шойнаын. Ӧні дженьыдика мукӧд лоӧмторъяс йылысь. Ошкисны Путинӧс. Очень правильное решение, что он не пошел, пошел самовыдвиженцем. Коми единороссъяс пырӧдчылісны ютырлӧн съездӧ Москваын. Экскурсия помасис неминучаӧн. Ӧні мунӧ прӧверка, лоӧ сетӧма правовӧй донъялӧм. Эм абу 238-ӧд статья серти мыж вӧчӧм. Куратов сикт бердын автобуслысь туй бокӧ сунӧм кузя нуӧдӧны туялӧм. Локтан Выль воӧн. Верӧс шуис, тайӧ пӧ медся бур да ыззьӧдысь мӧвп. Эжва районын кыпыда восьтісны выльвося кар. Коммунальщикъяс, кодъяс оз вермыны весавны лым. Юралысьлӧн пӧсь визь вылӧ звӧнитысьяслӧн тайӧ медся тшӧкыда паныдасьлысь норасьӧм. Татшӧм юӧр воис 15 муниципалитетысь. Медся гырысь мытшӧдъяс юркарын. Сы бӧрын норасьӧмъяс лыд серти водзӧ петӧны тшӧтш Ухта, Печора да Воркута. Шӧр уличаяс весалӧны подрядчикъяс, кодъяслысь удж каръясӧн веськӧдлысьяс кутӧны тӧд вылын, а со керка йӧръясысь кывкутӧны веськӧдлысь котыръяс. Константин Лазарев пуктіс мог ас кадӧ весалны ветланінъяс. Коммунальщикъяслы казьтыштісны, мый налы быть колӧ кутчысьны лым весалӧм серти дасьтӧм планъясӧ. Олысьяслы на йылысь колӧ юӧртны, ӧшӧдны стендъяс вылын да компанияяслӧн сайтъяс вылын. Налысь удж дӧзьӧритӧны торъя комиссияяс, торкалӧмъяс кӧ казяласны, мыжаясӧс штрапуйтасны. Веськӧдлысь ютыр кутас вӧзйыны Путинӧс президентӧс бӧрйигӧн. Ӧні регионъяс водзын пуктӧмаӧсь стӧч могъяс, тайӧ быть петкӧдчас чинаяс, депутатъяс да общественникъяслӧн удж вылын. Кывкӧртӧдъяс вӧчисны «Единая Россиялӧн» съезд дырйи, сійӧс котыртлісны Москваын. Чукӧртчис вӧвлытӧм лыд пырӧдчысь да журналист, 3000 сайӧ. Татьяна Супряткина медшӧр темаяс йылысь. ВДНХ-лӧн выставочнӧй залын паськӧдчис вӧвлытӧм экспозиция. Тайӧ тшӧтш, позьӧ шуны, йӧзӧн шедӧдӧмторъяслӧн петкӧдчӧм. Тані медбур проектъяс, кодъясӧс пӧртісны олӧмӧ партиечьяс. Со тайӧ пельӧсӧ медтшӧкыда кежавлӧны делегатъяс. Тані сулалӧны лабичьяс, мича пуяс, тренажёръяс. Тайӧ «Карса гӧгӧртас» уджтаслӧн кывкӧртӧдъяс. Федеральнӧй программаӧ пырӧдчылісны миян Воркута, Инта, Емва, Сыктывкар да Зӧвсьӧрт. Выльмӧдісны 100 сайӧ керка йӧр да шойччанін. Йӧз донъялісны бур вежсьӧмъяс, та вӧсна проектсӧ шуисны водзӧ нуӧдны. Локтан воын унджык муниципалитетлӧн лоас позянлун пырӧдчыны уджтасӧ. Наш бюджет около 9 миллионов, и на благоустройство у нас, ну, 1100, наверное. А это для нашего поселения это очень большая помощь, конечно. Из бюджета на асфальтирование придомовых территорий мы бы денежных средств не изыскали. Киссьӧм оланінысь вуджӧдӧм колӧ водзӧ нуӧдны. Талун кежлӧ уджтасыс страна пасьтала пӧшти эштӧдӧма нин. Но выльмӧдісны оланін сӧмын найӧ, коді веськаліс программаӧ 12-ӧд воӧдз, а эмӧсь и сэтшӧмъяс, кодъяс эз удитны пырны уджтасӧ чинаяслӧн кывкуттӧм вӧсна. Комиын татшӧмыс эз паныдасьлы, а со мукӧд регионъясын талун судъяс мунӧны тыр ӧдӧн. Я получаю огромное количество жалоб, когда сегодня суды принимают решения по капитальному ремонту и возлагают капитальный ремонт на муниципалитеты, которые ранее не сделали капитальный ремонт. То есть решение Конституционного суда, которое было принято, сегодня миллиарды рублей. Омск, 15 миллиардов, Хабаровск, Владивосток, средняя полоса России. То есть на сегодняшний день, я считаю, это решение, оно настолько уничтожает муниципалитеты, что, с моей точки зрения, на уровне «Единой России» надо было бы рассмотреть. Медицина отсӧг колӧ вӧчны нӧшта судзсянаӧн. Талун страна пасьтала сӧвмӧдӧны электроннӧй регистрация, а врачьяс уджалӧны телемедицина отсӧгӧн. Ылі районъясысь медикъяслы отсасьӧны гырысь шӧринъясысь специалистъяс. Регыд татшӧм отсӧг воас и пациентъяслы. Шуам, сылы пуктӧма диагноз, а врач вермас бурдӧдны сійӧс водзӧ гортсьыс петавтӧг интернет пыр. Очень важная тема, очень нужная, особенно для труднодоступных, удаленных районов, сельских поселений, городских поселений. Можно было, не выходя из дома, да, связаться с врачом, имея электронную медицинскую карту и тому подобное. Но здесь же возникает оборотная сторона медали, скажем так, то есть это интернет-связь. Но сегодня, если говорить о сельском поселении Шошка, у нас есть только модемы, то есть это мобильная интернет-связь, оптоволокна нет, несмотря на то, что мы находимся не так далеко от столицы нашей республики, то есть что уж можно говорить об иных населенных пунктах. Единороссъяс вылӧ донъялісны и мӧвп школаясын медкабинетъяс восьтӧм йылысь. Дерт, талун найӧ эмӧсь, но збыль вылас медикъяслы оз позь сетны челядьлы отсӧг, оланпасыс татшӧм. А лыдпасъяс серти, челядьлӧн витӧд пайыс буретш школаясын и доймалӧны. Съезд вылын медся виччысянаӧн лоис Владимир Путинлӧн петкӧдчӧм. Кӧть эськӧ президентлӧн бӧрйысьӧмъяс вылӧ сійӧ мунӧ кыдз асшӧр кандидат. Но «Единая Россия» ютыр юӧртіс, мый сувтӧ сы дор. Та вӧсна ӧні делегатъяс виччысьӧны кывны Путинсянь кутшӧмкӧ шӧр нырвизьяс, код серти кутас сӧвмыны да мунны водзӧ партия, а сідзжӧ и кутшӧм туйвизьяс серти кутас сӧвмыны миян страна. Медшӧрыс, мый кылісны делегатъяс Путинсянь, тайӧ корӧм сӧгласа удж йылысь, медым ӧтув венны ыджыд страналысь мытшӧдъяс и кывны быд олысьлысь корӧм. Выборы лидера, выборы президента Российской Федерации — это одна из самых актуальных задач, и поэтому сегодня на съезде звучат именно тезисы о том, что наш кандидат Владимир Владимирович Путин, о том, что и мы его поддерживаем, ну и расставляем приоритетные задачи в плане проведения предвыборной кампании. Мы, конечно, Владимира Владимировича будем поддерживать, как партия «Единая Россия», потому что наш основатель. Но то, что мы услышали, в принципе, это на самом деле правильное и очень правильное решение, что он не пошел, пошел самовыдвиженцем. Йӧзлысь олӧм колӧ вежны бурлань, колӧ отсавны быдӧнлы крепыда сувтны кок вылӧ. Тайӧ Путинлӧн уджалан туйвизь. Юксьӧны аслас видзӧдласӧн делегатъяс. Очень важно, что президент, говоря о том, что его как руководителя на сегодняшний день волнует и беспокоит, и что с его точки зрения, на чем необходимо сосредоточиться, очень важно, что все эти задачи, они преемственны по отношению к тому, что было вчера. То есть это не так, что состоялся некий этап, на этом этапе закончилось, и мы начинаем двигаться дальше. Мы начинаем двигаться дальше, исходя из того, что мы на сегодняшний день достигли, что является нашим достижением и успехом, где какие у нас есть проблемы. Регионъяс да партиечьяс водзын могъяс сувтӧдӧмаӧсь. Быдӧнлы колӧ гӧгӧрвоны, мый йӧз кутасны виччысьны насянь кывкӧртӧдъяс. Сідзкӧ, колӧ кывны быдӧнӧс, тӧдны налысь тӧждъяс. Но и асланыс олысьяслы оз ков овны ланьтӧмӧн, а пырӧдчыны общественнӧй олӧмӧ. Татьяна Супряткина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Москва. Федерация тшупӧдын вежсьӧмъяс. Владимир Путин кырымаліс индӧд, мый серти Рытыв-Войвыв кытшын сылӧн петкӧдлысьӧн лоис Александр Беглов. Таӧдз сійӧ татшӧм статусын уджаліс шӧр кытшын. А со Николай Цукановӧс президент индіс меставывса асвеськӧдлӧм серти аслыс отсасьысьӧн. Уджавны ӧнісянь сійӧ кутас Москваын. Тайӧ шуӧмъяс вынсялісны талунсянь, юӧртісны Кремльлӧн пресс-службаын. Россияса лидеръяс веськӧдлысьяс костын Россияса конкурслӧн полуфиналӧдз воӧдчисны миян республикаысь сӧмын нёль петкӧдлысь, 869 мортысь. Тайӧ конкурс вӧзйыліс президент. Быд морт йылысь, коді веніс мывкыдлун да веськӧдлан кужанлунъяс видлалан онлайн-тестъяс, ассьыныс видзӧдлас эрдӧдісны федерацияса экспертъяс. Но сӧмын нёльӧнӧс шуисны медъёнъясӧн. Налы сюрис позянлун тӧдмавны веськӧдлан уджын мирса медшӧр выль нырвизьяс йылысь да аддзысьлыны ас федеральнӧй кытшса веськӧдлысьяскӧд. Конкурс достаточно сложный. Тестовые задания, отборочные задания, они содержали в себе вопросы по литературе, по географии, истории. Многие сомневаются в честности этого конкурса. Я вас заверяю в том, что было все абсолютно честно. Например, мои результаты показались организаторам атипичными. То есть были набраны очень высокие баллы, и меня допустили до участия в полуфинал только после того, как я здесь, в Санкт-Петербурге, прошла тестирование повторно в присутствии контролёров. Теперь есть конкретные точки развития, да, на что надо обратить внимание в будущем, что развивать, что уже на достаточном уровне знаний, ну, как бы, есть точки, куда стремиться, что подтягивать. То есть в этом смысле конкурс действительно людей наставляет и двигает, да? Да. Быд петкӧдчысьлысь уджъяс донъяласны Россия Федерацияса экспертъяс. Финалӧ петасны полуфиналын 300 вермысь. Быдӧнлы сетасны миллион шайта велӧдчан грант. Реклама бӧрын автобускӧд неминуча йылысь паськыдджыка да Емдін районын выль ферма йылысь. Кольччӧй «Юрган» вылын. Экскурсия нуӧдан автобускӧд неминучаын доймалӧмаяслы отсалісны бурдӧдысьяс. Юралысь Сергей Гапликовлӧн тшӧктӧм серти тайӧ лоӧмтор дӧзьӧритӧ дзоньвидзалун министр Дмитрий Березин. Казьтыштам, декабрь 24-ӧд лунӧ Сыктыв районса Куратов сиктсянь 1 километр сайын трасса вылын «Мерседес» автобус суніс туй бока. Салонын вӧліс 50 морт. Аварияын доймалісны 12 морт, нёль челядь. Талун Россияса Следственнӧй комитетӧн веськӧдлысь Александр Бастрыкин тшӧктіс чорыда видлавны неминуча. Анастасия Тюрнина казьтыштас лоӧмтор йылысь. Туйвывсӧ неминуча лоис регионса трассаын 3 часӧн. Сыктыв районса Кебрасянь 3 километра ылнаын. Йӧзтӧр автобус лэччис туй бокӧ да бергӧдчис. «Мерседес» локтіс Вой пӧльлӧн чужанінысь. Салонын вӧліны 46 пассажир да кык водитель. Доймалісны 12 морт, нёльыс челядь. В настоящее время сотрудниками Следственного комитета. Ӧні мунӧ прӧверка, лоӧ сетӧма правовӧй донъялӧм. Эм абу 238-ӧд статья серти мыж вӧчӧм. Тайӧ вичтысьӧм торкалӧм кузя. Ӧткымын доймалӧмалы сетісны отсӧг Сыктыв районса бурдӧдчанінын, мукӧдсӧ мӧдӧдісны регионса юркарӧ. Операция некодлы оз на ков. Но вежон кык йӧзӧс видзасны бурдӧдчанінын. С переломом позвонков один пациент, он в нашем отделении находится. Сюрса лы ӧти мортлӧн чегӧма, мӧдлӧн юрыс доймис да лопаткаыс. Кык мортлӧн ёна чегъясисны ордлыяс. Найӧ торакальнӧй юкӧнынӧсь. Челядь бурдӧдчанінӧ вайисны 6 арӧса нывкаӧс мамыскӧд. Асьныс найӧ Перым обласьтысь. Госпитализирована девочка. Доймалӧма нывкалӧн юрыс, нырыс тшӧтш, бурдӧдам, абу ёна доймалӧма. Неминучаӧ бырӧдісны 48 мездысь, кӧкъямыс техника. Отсалісны Сыктыв районса веськӧдлысьяс. Доймалӧмаясӧс овмӧдісны Кебраса культура керкаын, вердісны, юктӧдісны. Быдӧнкӧд уджаліс МЧС-лӧн психолог. Сейчас вы сытые? Да. Сейчас не лезет просто. Вода у вас есть? Есть. Чай вам организовали? Некымын час мысти йӧз мунісны чужанінӧ. Автобус сетіс Комиавтотранс. Сёрнитчисны поволжскӧй туроператоркӧд, коді котыртіс экскурсия. Всё, спасибо вам большое. Очень гостеприимные люди. Накормили нас от души. Нет уж, давайте вы к нам теперь. Да, теперь вы к нам. Это куда конкретно? Татарстан, Татарстан, город Елабуга. Авариялысь помкасӧ туялӧны. Водзвыв чайтӧм серти, автобуслӧн водитель эз видзтысь да ӧддзӧдчис. Туйыс вӧлі кисьталӧма колана сорасъясӧн. Унмовсьны сійӧ эз вермы, сы вӧсна мый пуксис руль сайӧ 3 час сайын. Анастасия Тюрнина, Ольга Коняева, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Емдін районын талун восьтісны выль пемӧс видзан ферма 100 мӧс вылӧ. Ылі Кожмудор сиктлы тайӧ тӧдчана лоӧмторйӧд, тайӧ олысьясӧс йӧлӧн-яйӧн могмӧдысь. Аграрийяслы тайӧ сетас позянлун сӧвмӧдны видз-му вӧдитӧм. Ас кадӧ татчӧс овмӧс вӧліс медбур совхозъяс лыдын. Выльмӧдны стрӧйба кутчысисны гожӧмын на, а тӧв шӧрын нин татчӧ лэдзасны олысьясӧс. Алёна Терентьева тшӧтш донъяліс выль стрӧйба. Куканьяслы ясли, ӧшъяслы да мӧсъяслы торъя жыръяс, ставыс автоматика. Уджалысьяс водзын ӧти мог — содтыны йӧв лысьтӧм. Локтан воын нин мӧвпалӧны ӧти мӧслысь лысьтыны 4000 литра. Одну задачу я выполнила, я построила ферму. Ӧти мог ме пӧрті олӧмӧ, стрӧиті ферма. Ӧні колӧ кыпӧдны производство. Важся фермаын ми эгӧ вермӧй вӧчны бур йӧв. А лоас кӧ бур йӧв, лоас и бур дон. Вермам удждонъяс кыпӧдны. Фермалӧн доныс 6 миллион шайт. Медводзсӧ некод эз эскы, мый та мында вермас сувтны кирпичысь стрӧйба да нӧшта на и оборудованиеӧн могмӧдны. Фермер босьтіс грант видз-му министерствосянь, 3 миллион шайт. Отсаліс и район. В последнее время оставалась одна. Миян кольліс бӧръя ферма киссян выйын. Сэтчӧ полӧмӧн нин йӧз пырӧны вӧлі. Нӧшта пемӧсъясӧс видзисны сэні. Ми сувтӧдім мог, мый колӧ выльӧс кыпӧдны, медым не воштыны производствосӧ. Тані уджалӧ 14 морт. Асланыс мӧсъяс. Сідзкӧ, районлӧн оз ло мытшӧдыс йӧлӧн могмӧдӧмын. Они хотя небольшие по размерам. Татшӧм фермаясыс абу ыджыдӧсь, но ылі районъяслы татшӧмыс зэв кивыв. Колӧ нӧшта сёрнитчыны, медым йӧлыс воис сэтчӧс бюджет юкӧнъясӧ и мӧдлаысь мед налы эз вайны. Татшӧм водзмӧстчысь фермеръяслы чинаяс и водзӧ дасьӧсь отсавны. Грантъяслысь ыдждасӧ содтісны кык пӧв. Бюджетын та вылӧ пасйисны 19 пыдди, 40 миллион шайт. Медводз кутасны отсавны налы, коді сетӧ йӧв. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Емдін район. Республика йитчис петав гуляйтны Россияса тӧвся фестивальӧ. Сійӧс котыртліс странаса стрӧитчан министерство лӧсьыд карса гӧгӧртас лӧсьӧдӧм программа подулын. Вӧзйысьліс 15 команда, но тыш вылӧ петаліс 10 котыр. Тайӧ детсад, велӧдан овмӧсъяс да водзмӧстчысь олысьяс. Быд командалы тшӧктісны вӧчны мыйкӧ лымйысь, ӧтияслы сюрис лымныв да кӧдзыд пӧль, а кодлыкӧ и сьӧкыдджыктор. Шуам, вӧчны выльвося пызан либӧ камин. Мы были вдвоём с мужем. Ми вӧлім верӧскӧд ӧттшӧтш, матыстчим администрацияӧ. Мария нима ныв вӧзйис миянлы кабалаяс, ми кыским. Сэні вӧлі гижӧма «камин». Верӧс шуис, тайӧ пӧ медся бур да ыззьӧдысь мӧвп. Выльвося кар восьтӧм водзӧ нуӧдісны гажӧдчан программаӧн, йӧктан да сьылан номеръяс петкӧдлісны творческӧй котыръяс, сцена вывсянь чолӧмалісны локтысьясӧс кӧдзыд пӧль да лымныв, а видзӧдысьяскӧд ӧттшӧтш ӧзтісны выльвося коз. Медбӧрын гӧсьтъясӧс чолӧмалісны мича фейерверкӧн, тайӧ пӧ вӧліс выльвося войся репетиция. Республикаса мини-футболысь дерби. Спорт радейтысьяслы Россияса суперлигалӧн тайӧ медся ыззьӧдана юкӧн. Татшӧм ворсӧмын Ухтаын «Новая генерациялӧн» футболистъяс пыр петкӧдчӧны зэв чорыда. Кӧть и ухтасаяс таблицаын абу медбуръяс лыдын. Сыктывкарын пыр тышкасьӧны, мый вынсьыс. Ухта да Сыктывкар костын тыш некор, тыдалӧ, оз помасьлы, кӧть и войвывсаяс пыр на бӧръяяс лыдынӧсь. Но юркарсаяскӧд найӧ пыр дасьӧсь тышкасьны помӧдз. Со и ӧнiöсь видлісны петны водзӧ. 10-ӧд минутын нин тшӧтыс вӧліс 2:0 «Генерация» дор. Но регыд мысти Ухта чинтіс кольччӧм. Была установка на матч, чтобы отбирать на чужой половине, отодвинуть игру от своих ворот. Мне кажется, мы эту задачу выполнили, забили с нее голы. Большое спасибо болельщикам, которые пришли, которые приехали из Ухты. Очень приятно было видеть людей, которые 300 километров едут, чтобы посмотреть наш матч. Мӧд тайм Сыктывкар бара восьтіс тэрыба. 4:1 тшӧт табло вылын нин. Ухта уськӧдчис атакаӧ и воӧдчис воротаӧдз. У нас на момент два привоза в втором тайме, которые, можно сказать, решили исход матча. Ну вот. Они добавили силы сопернику. У нас перестало получаться. Мы стали более играть авантюрно. И, к сожалению, не смогли ничего создать. Ухта лэдзис поле вылӧ содтӧд ворсысьӧс. «Новая генерация» дыр ворсіс отсӧгтӧг, но тайӧ, тыдалӧ, сетіс налы унджык вын. И матч помын бара на гол соперниклы. Мы разобрали игру, сделали так, чтобы сильные стороны Ухты сошли на нет. Мы отдали им инициативу, пускай возятся с мячом. Они навозились на третий, четвёртый гол, получили их, проиграли. С Новым годом всех! Гортса вермӧм сетіс позянлун «Генерациялы» кольны кӧкъямыс медвына команда лыдын. Но колясны-ӧ найӧ тайӧ рейтингын, абу на тӧдса. Выль воын спортсменъясӧс виччысьӧны сьӧкыд матчъяс да вына соперникъяс. И тайӧ здук кежлӧ ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, аддзысям аски.